dam cio hna maw? 2025 Dipa ni 19 thawngpang thar rak ngai ṭi ding in kan in sawm ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bawi ka si. Hakha khuapi luhnak lam cheukhat cu SSPC ralkap nih an hrawh i lamthar an cawh. Chinram khualipi Hakha khuapi chung luh khawhnak lam cheukhat cu December ni 18 ni thawk in SSPC ralkap nih hrawhhram an thawk i hmundang in lamthar an ser ṭhan kong tualchung mi sin in theih a si. Tualchung mi pakhat nih cun December ni 18 ni i an hrawhnak hmun cu Hakha khuapi in Dangchin khua lei kalnak lam a si i cu lampi cu a chah bak in an chah dih tiin kan theih. Cu pinah Hakha peng khuate lei in Hakha khuapi lei luh khawhnak lam zeimawzat zong an hrawh i anmah duhnak zawn in lamthar an cawh. Zeiruangah atu bantuk in an cawlcangh timi kong tu cu kan hngal kho ve rih lo nain CDF Hakha nih SSPC ralkap pawl tuah timhmi dothla lo thimnak an dohkalh kong le thimnak an tuahmi hrawh ding in an rak chim lengmangmi ruangah khan a si ko lai tiin kan zumh. Cun a tang rihmi Hakha khuapi luh khawhnak lam cheukhat zong SSPC ralkap nih pehzulh in hrawh an i tim tiin kan theih, tiah Lungmali Post ah a chim. A ra lai dingmi December 28 ni thawk in SSPC ralkap nih tuah an timhmi dotla lo thimnak cu Chinram cozah chungtel CDF Hakha nih an dohkalh kong le thimnak an tuah khawh lonak ding caah a lamkip in an i zuam cuahmah kong CDF Hakha ṭuanvo ngeitu le a dirkamhtu nih online i tlang an aunak ah an rak chimh bal tiah theih a si. Falam peng ah pehzulh in kahdohnak a fak. SSPC ralkap nih cunglei in hmunhnih ah bomb a thlak ṭhan. Chinram Falam khuapi lak ṭhan dingah Taingen le Webalah khuapi in rallamsial in a rak kaimi SSPC ralkap pawl cu thil hriamtlai phukomh hna nih nifatin in an kham hna caah thlakpi kar kahdohnak pehzulh in a fak i SSPC ralkap nih cunglei kahdohnak zong nifatin an tuah kong ralhmai thonglaknak hrampi nih Lungmali Post ah an chim. December ni 18 ni lawngah SSPC ralkap nih Falam peng Khuangli khuapawng le Sunghrang Mangkheng khuakar ah Wainṭhual vanlawng le jet fighter in bomb an thlak pinah ngiathlaitu vanlawng zong aa hel lengmang tiah theih a si. Nifatin ti awk in SSPC ralkap nih cunglei kahdohnak zong an tuah chih peng i nikhat ah hin a tlawm bik bomb voi 20 cu an thlak peng. Chun suimilam 12 hrawng zongah khan jet fighter in Sumhrang Mangkheng khuakar ah voili tiang bomb an thlak cang i Khuangli khuapawng zongah Wainṭhual vanlawng in voi hra hrawng bomb an thlak cang. Mizapi ralkap lei in nunnak liammi le hliamhma tuarmi kan um hraw lo. Cun ngiathlaitu vanlawng aa hel lengmang ko rih tiah ralhmai thonglaknak hrampi nih cun Lungmali Post ah an chim. Taingen le Webalah khuapi in Falam khuapi lei ah rallamsial in a rak kaimi SSPC ralkap pawl ruangah hin Falam khuapi pawngkam i a ummi tualchungmi hna cu a himnak hmun kawl in an zaam dih. Kaphnih kar kahdohnak caan chungah hin SSPC ralkap lei in a thimi le hliamhma tuarmi an tam ngai cang i thil hriamtlai phukomh zong in nunnak liammi le hliamhma tuarmi an um ve tiah ralhmai thonglaknak hrampi sin in kan theih. Tedim peng ah saṭil a si lengmangtu cakei pahnih meithal in an kah i an thi. Chinram Tedim peng Pingpi khua i tualchungmi hna nih lo an tuahnak pawngah December ni 17 ah khan tualchungmi hna saṭil pawl a seh lengmangtu cakei pahnih cu tualchungmi nih meithal in an kah hna i an pahnih in an thih kong tualchungmi hna sinin theih a si. Cakei a kaptu pahnih hi lo ah an riak i thlam pawngah sahrang a bu in an onh thawng an theih. Cenghngia run onh thawng ah an rel hna i an chuak ngam lo. Thlam an naih chin lengmang i zinglei suimilam 3 hrawng ah Lai meithal he an va chuah hnawh. Cun cakei pahnih cu atu bantukin an kah khawh hna hi a si. A liamcia kum hnih hrawng in khan caw an tlonnak hmunhma chungah cakei hi an rak lut i cawfano an seh lengmang cang hna nain khuami nih cenghngia run an si lo si le vom an si ko lai tiin kan rak ruah. Atu bantukin an kah khawh hnu lawngah cakei an si ti kan hngalh. An kahmi cakei pahnih hi a pa veve an si i a nu zong an um rih ko lai tiin kan zumh, tiah tualchung mi pakhat nih Chinworld Media ah a chim. Hi cakei pahnih hi micheu nih cun thah ding an si lo, zuah ding an si ko. Hi bantuk ramsa hi hmuh ding a um tuk ti lo tiah an ti khawh men. Asinain kannih tualchung mi hna caah cun a fawi lomi a si. Kan zuatkhalhmi a kan sehpiak lengmangtu an si. Hi ramsa zohkhenh hi ahohmanh nih an kan bawm fawn lai lo i kanmah zuatkhalhmi saṭil pawl sungh kan hau ko hnga. Cucaah zuah hnga ding cu a fawi lomi a si, tiah tualchung mi nih cun an chim. Matupi khuapi um Khalaya 140 sakhan ṭhing ah SSPC nih cunglei in bomb an thlak ṭhan. Chinram thlanglei Matupi khuapi i a ummi Khalaya 140 Battalion sakhan ṭhing ah December ni 17 zanlei suimilam 4:45 hrawng ah khan SSPC ralkap nih cunglei in pangzanga bomb an thlak ṭhan kong tualchung mi nih an chim. Matupi khuapi chungah si loin Khalaya 140 Battalion sakhan ṭhing lei ah bomb an thlak ṭhan ti a si. SSPC ralkap nih bomb an thlak hlan ah hin Matupi khuapi cu ngiathlaitu vanlawng nih nifatin in a hel hmasa. SSPC ralkap bomb thlaknak in nunnak liammi hliamhma tuarmi le innlo rawk kong ah dikthlir in kan hngal kho ve rih lo tiah Matupi peng tualchung mi pakhat nih Khumi Land News ah a chim. A luancia December ni 12 zongah khan SSPC ralkap nih Khalaya 104 Battalion sakhan ṭhing ah cunglei in voithum tiang bomb an thlak i inn cheukhat an rawk. Matupi khuapi a humhaktu MRO CDF Matupi nih SSPC ralkap cunglei bomb thlakmi kong he pehtlai in thawng an thanhmi a um rih lo. ACDF ṭangṭi phu nih SSPC sakhan pahnih an kah i SSPC ralkap le palik 19 an thi. Hriamnam tam ngai an lak chih. Bago ramṭhen Labadan peng chung i a ummi SSPC ralkap sakhan pahnih cu tualchung PDF, Pakapha, Ashu Chin Defense Force ACDF Battalion pathum le ṭangṭi phu hna nih voikhat kah ah lehhnawh in an kah hna i SSPC ralkap 19 an thih kong le meithal zun 12 tel in hriamnam tam ngai zong ṭangṭi phu hna nih an lak chih khawh kong Labadan peng Pakapha nih December ni 18 ah an thanh. December ni 16 ah khan Deputy Police Chief Ye Lin nih a hruaimi hna thazaang 30 hrawng nih umhmun an khuarnak Sinṭaling khua i a ummi SSPC ralkap sakhan cu tualchung PDF, Pakapha, Ashu Chin Defense Force ACDF Battalion pathum le ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah i suimilam pakhat chung hrawng kaphnih kal kahdohnak a fah. Cu kahdohnak ahcun Deputy Police Chief Ye Lun Sergeant pakhat le Lance Corporal pakhat tal in SSPC ralkap le palik 18 an thi i minung panga nih hliamhma an tuar. A tangmi SSPC ralkap le palik pawl cu Kunchiang Gate sakhan ah an zaam dih tiah theih si. Cu pinah kahdohnak a chuah lio ah ralbawmtu an rat khawhnak ding hmun a simi Pampinchang khua i a ummi SSPC ralkap gate sakhan zong tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah i SSPC ralkap pahnih nih hliamhma an tuar. Cu bantuk ṭhiam in Myaing khua pawng ah rallam sialmi SSPC ralkap thazaang 80 hrawng zong tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an kah ṭhan hna i minute 20 chung hrawng kaphnih kal kahdohnak a chuak. Cu kahdohnak ahcun SSPC ralkap pakhat a thi i hliamhma a tuarmi zong an um caah SSPC ralkap pawl cu hnu an pil ṭhan tiah theih a si. Kaphnih kar kahdohnak caan chungah cun SSPC ralkap 19 an thi i minung pasarih nih hliamhma an tuar kong lawng kan fehter khawhmi a si. Cu pinah SSPC ralkap pawl sin in MA1 zun li, MA3 zun ruk, G3 zun khat le HE zun khat tal in meithal zun 12 le hriamnam dang tam ngai zong kan lak chih khawh i Tangṭi khualei in ralkap pali nih hliamhma fak tuk lo an tuar ve tiah Labadan peng Pakapha nih an thanhmi ah an langhter. Mizoram ah Chinpa pakhat le tualchungmi pahnih sin in rithaisii bingram tam ngai an tlaih. India Mizoram ramkulh Aizawl khuapi ah Chinram Falam peng Weibala khuapi tualchungmi pakhat le Mizoram tualchungmi pahnih cu rithaisii bingrang tam ngai he an tlaih hna kong Mizoram thawngzamhnak cheukhat nih December ni 18 ah an thanh. December ni 16 zanlei suimilam 5 hrawng ah khan Aizawl khuapi ah Chinram Falam peng Weibala khuapi tualchungmi U Chun Nirh fapa Bawi Chawn Piang kum 29, Mizoram tualchungmi Zorinsanga kum 32 le Lalhmangaihsanga kum 39 sin in rithaisii bingrang 349 gram a ritmi an tlaih. Rithaisii pawl he an tlaihmi hna minung pathum cu dantatnak pek ding ah pehzul in an hren hna tiah theih si. Tukum 2025 kum hrawk in December ni 17 tiang ah khan rithaisii ruangah pa 74 le nu 14 tiin an dihlak fonh minung 88 an thi cang tiah Mizoram rithaisii dohnak zung nih an thanhmi in theih a si. Lapeng ah SSPC nih cunglei in bomb an thlak i tualchungmi pali an thi. Sagaing ramṭhen Walap peng Suidaw khua ah SSPC ralkap nih cunglei in bomb an thlak ruangah tualchungmi pali an nunnak a liam i hliamhma a tuarmi zong an um pinah umnak inn le mawṭaw pawl zong an kangh kong Wallet Informational Network nih December ni 18 ah an thanh. December ni 17 zan suimilam 8:31 hrawng ah khan Wallet peng nichuahlei Sedaw khua ah SSPC ralkap nih raltuknak vanlawng pakhat in pang 250 bom lunghni an thlak ruangah U Myo We kum 70, a nupi Daw Min Cu kum 70, Zeya Chun kum 25 le a min kan hngalh khawh rih lomi nu pakhat tiin tualchungmi pali an nunnak a liam i a dang panga leng nih hliamhma an tuar. Cu pinah umnak inn pathum le mawṭaw pakhat zong a kaang tiah Wallet Informational Network in ṭuanvo ngeitu Ko Mung Dai nih a chim. Cu bantuk ṭhiam in December ni 33 zongah khan Wallet peng Ṭhongbawh khua i ralhrialmi hna an i dornak ramlak ah SSPC ralkap nih raltuknak vanlawng pahnih in voihnih tiang bomb an thlak ruangah kum li ngakchia pakhat, Nu Za Nui kum 34, Ko Tuappi kum 26 le U Khim Maung Lwin kum 70 tiin an dihlak fawn minung pali an nunnak a liam i a dang pahra nih hliamhma an tuar. Cu pinah umnak inn pariat a kaang i a ciam dih tiah Wallet Informational Network nih an thanhmi ah an langhter chih. Rakhine ah a thlithup in nga tlaitu Bangladesh rammi pakua an tlaih ṭhan hna. Myanmar Bangladesh ramri Rakhine ramkulh rili ah a thlithup in nga tlaitu Bangladesh rammi pakua hna cu Rakhine ralkap ULA AA nih an tlaih ṭhan hna kong theih a si. December ni 18 zinglei suimilam 7:15 hrawng ah khan Mangtaw peng Aletan cu rili kam ah a thli tein nga tlaitu Bangladesh rammi panga cu an tilawng he ULA AA ralkap pawl nih an tlaih hna. Cu hnu zinglei suimilam 7:20 tluk zongah Aletan cu rili kam ah a thlithup in nga tlaitu Bangladesh rammi a dang pali zong an tilawng he ULA AA ralkap pawl nih an tlaih chap hna. Rakhine ralkap ULA AA nih an tlaihmi hna Bangladesh rammi pakua cu phunglam he aa tlak ning tein dantatnak pek ding ah pehzulh in chekhlatnak an tuah hna lio a si tiah GEM News nih an langhter. Malaysia ah Myanmar rammi 290 leng an tlaih ṭhan hna. Malaysia Johor ramkulh Johor khuapi chung i a ummi sizung pakhat ah phungning loin Malaysia ah a lut i rian a ṭuanmi Myanmar rammi 298 an tlaih ṭhan hna kong ramkulh Immigration zung nih December ni 18 ah an thanh. December ni 16 ah khan ramdang mi hna rianṭuannak hmun sizung cu Malaysia nawlngeitu pawl nih luhhnawh in chekhlatnak an tuah i phungning loin Malaysia ah a lutmi Myanmar rammi pawl an tlaih hna tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in chekhlatnak an tuah hnu ah phungning loin Malaysia ah a lutmi rianṭuannak nawl a petu hna rianngeitu pawl zong phunglam an buar tiin Malaysia nawlngeitu pawl nih an tlaih ve hna tiah theih a si. Tlaih a tongmi hna cu Myanmar rammi pa 246 le nu 52 an si i cu pinah Malaysia ah phungning loin a lutmi India, Pakistan, Nepal, Philippines, Bangladesh le Indonesia rammi cheukhat zong tlaihchap an si tiah Johor ramkulh Immigration zung nih an thanhmi ah an langhter. Zing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.